Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 25, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2024, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendanĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Polytrack Africa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa ũthũkũmi wa mangavana. Nzama ya mangavana COG kũkwata mbau walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Ene nthĩ kũkũlw'a meyumĩlasyae tene kũthimwa maũwau kĩvathũkany'o wĩvo ũwau wa kanza. Na syĩko sya kaũ wa kĩmĩvae kũwetwa kwĩthĩwa syongelekete kumana na ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ve na mũsukumo mũnene silikalĩ nene ĩvikĩĩe kũlekya ilovia sya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mĩtiũũko nĩ kana mangavana matwaĩĩsye ũthũkũmi kauntinĩ kĩvathũkany'o. Kwĩanana na kambuni wa kwĩka ũkunĩkĩli wa Polytrack Africa nĩ kana mangavana aingĩ ala matathũkũmĩte nesa makwamĩtw'e nĩ kũkosa ilovia sya maendeeo. Ũkunĩkĩli ũla ũnatwaĩĩw'e kwa Akenya 3211 na yanengane mangavana 20 ala mathũkũmĩte nesa, yĩla ĩnaendeeie kuma matukũ 10 mũvaka matukũ 17 mwei wa 11 mwaka wa 2024, yĩnonanisye kana mangavana mayĩthĩĩtwe mayĩka mĩlaati mingĩ ya maendeeo nĩ kũkosa ilovia na me na mĩlaati ya maendeeo, na ala me na mĩlaati ya maendeeo nĩmethĩĩtwe mayĩka na makavikĩĩa kũvinyĩĩa sekta ingĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ikundi ya Polytrack Africa, vala ũkunĩkĩli ũũ ũkonisye andũ 3211 nthĩ yonthe katĩ wa matukũ 10 kũvikĩa matukũ 17 mweinĩ ũũ, nĩ kana ũthũkũmi nthĩnĩ wa serikali sya mĩtiũũko ta wĩthĩĩtwe ũtambaĩkĩtw'e kwĩthĩwa serikali ya katĩ yĩthĩĩtwe ĩyũselesya ilovia sya ũthũkũmi. The national government should consider providing additional support or resources to counties with struggling leadership. The civil society organization should play an active role in monitoring county performance and advocating for improved governance. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ nĩ kana ngavana wa Kakamega Fernandes Barasa nĩwe ũtongoetye kĩũthũkũmi kwa kĩlungu kya 76.5 ĩũlũ wa ĩana. Aatĩĩwe nĩ Mũthomi Njuki wa Tharaka Nithi na kĩlungu kya 75.1 ĩũlũ wa ĩana. Wa katatũ nĩ Patrick Ole Ntutu, ngavana wa Narok, nake ena kĩlungu kya 73.2 ĩũlũ wa ĩana. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mangavana Ahmed Abdullahi nake e namba inya na kĩlungu kya 70.7 ĩũlũ wa ĩana. Fernandes Barasa, Governor, Kakamega County, with an approval rating of 76.5%. In the second position of the most transformative governors of 2024 is His Excellency Muthomi Njuki, the Governor, Tharaka Nithi, with an approval rating of 75.1%. Patrick Ole Ntutu, Governor, Narok County, third among the most transformative governors of 2024. His Excellency Ahmed Abdullahi, Governor Wajir County, who was able to be ranked fourth among the most transformative governors in 2024 with a rating of 70.7%. Vala Stephen Sang wa Nandi nake wĩ namba itano, vala ũkathĩĩwe mũno kwa kũkĩlya mathaũ ũndũ ũmwe na ũĩmi kauntinĩ ĩĩ ya Nandi. In the fifth position among the most transformative governors in 2024 is His Excellency Stephen Sang, Governor, Nandi County, with an approval rating of 67.5%. And among the projects that were noted by respondents from Nandi County include agricultural value addition, urban. Mwandu Gladys Wanga wa Homa Bay na Kawira Mwangaza wa Embu namo nĩmakwata myanya ya namba 6 na 7, vala nĩmo magavana ma aka ma mbee kũkwata myanya ya mbee ya 10 ya magavana ala mathũkũmĩte mũno. In the sixth position among the most transformative governors of 2024 is Her Excellency Gladys Wanga, Governor, Homa Bay County, with an approval rating of 68.9%, ranking her sixth among the most transformative governors of 2024. Ũkunĩkĩli ũũ nĩwonanisye ngwatanĩo nene ya magavana aa na ũthũkũmi ũthuthya angĩ me kasekase. There is potential for significant changes in performance as they gain more experience. The next 2 years could see substantial shifts in these rankings. And what of the electoral implications? Well, if these trends continue, approximately half of the governors, those above the median of 50%, might be in a favorable position for re-election, while the other half may face significant challenges in seeking re-election. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nzama ya mangavana nĩyaweta nĩ kũkwata mbau kwa vitii w'onthe walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, na yu yĩenda ene nthĩ meyumĩlye kwa ũtalo mũnene kwĩyandĩkĩthya. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Ahmed Abdullahi, nĩwaweta mũvango ũũ wa oyu wĩ mwainĩ wa kelĩ, na nĩwĩthĩĩtwe na unĩko kwa ene nthĩ masivitalĩnĩ ma kaunti, na no nginya ũtuĩkwe ũndũ vaĩlĩte. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti mbeange. Magavana nĩmaweta nĩmeũkwata mbau yĩana kwa yĩana mũvango ĩmbya wa ũiiti wa SHA na SHIF, na menda ene nthĩ meyumĩlye kwa ũtalo mũnene meyĩandĩkĩthye na mũvango ũũ mate na nzika, vala maweta nũũthũkũma nesa vyũ sivitalĩnĩ sya kaunti. We might have a lot of disagreements with the national government. One thing that we don't disagree on is SHA as a council of governors. But this thing is working. There's proof that it's working. Mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, ũla nĩ gavana wa Wajir, Ahmed Abdullahi, aineena kavindanĩ kala magavana mavingũa walany'o wa kũtetheesya sivitalĩ sya kaunti kwĩmanthĩa ũkwati na kũũtũmĩa kwaĩlya ũiiti. Nĩwaweta maũtũmani maingĩ kũkony'a movalũku ma SHA nĩ ũvũngũ na maũvoo ma kwelũlũkya. I want to encourage all of us, I want to encourage all Kenyans to register for SHA. The teething problems will be there. There is nothing new that will not have teething problems. So the only problem there is in SHA is the negative talk that's discouraging Kenyans from registering. Ona wĩ o vo, COG nĩyakũlya silikalĩ ya katĩ ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala ene nthĩ vamwe na makanisa methĩĩtwe mayũkĩlya. Woni ũla watũngĩlĩlwa nĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ mũnini wa ũima wa mwene nthĩ, Mwandu Mary Muthoni. Social Health Authority is going to replace, has already replaced NHIF, and we are not going back, because with the three funds that are in there, we are going to cater for all levels of the facilities. The Primary Healthcare Fund, which is going to take care of the primary level facilities, that is level 2 and level 3. The Social Health Insurance Fund, that is going to take care of the tertiary and secondary facilities, the level 4, 5, and 6. The Emergency Chronic Illness and Critical Illness Fund, that will take care of any emergencies that will occur, any chronic illness that is there, and any critical illness that anybody can be suffering from. Kũvikĩa oyu, SHA nĩyĩandĩkĩthĩtye ene nthĩ milioni 14 nthĩnĩ wa walany'o ũimbya wa ũiiti. 2 months into the transition from NHIF to SHA, 5,300 public health facilities have been registered, licensed, and empaneled under SHA. Counties have contributed immensely to the registration of the 14.8 million members into SHA, thus providing them an opportunity to access tax-funded primary healthcare services in level 2 and 3. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ovisaa mũnene ũla ũũngamĩĩte maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, John Mutua, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya na kũthimwa ũwau wa kanza ũla ũendee kwongeleka o kĩla ĩvinda isionĩ kĩvathũkany'o katĩ wa mawau angĩ. John aneena kĩĩ ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ na matakĩtalĩ angĩ ala matetheeasya na ĩkundi ya Amref kũnengana ithimo na ũiiti wa mawau kĩvathũkany'o kũya Kangundo. Ĩngĩ nĩwenda makundi ala angĩ na ngwatanĩo sya ene kũendeea kwĩyumĩlya na kũkwata mbau maseso ma kwaĩlya ũiiti, o ũndũ ũmwe na kũolea ene nthĩ ngalama sya mawau ala me mũisyo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Mutua aineena ĩtina wa ũkũsĩĩa ĩseso ya kũthimwa na kũiitwa na kũnewa maũtao kwĩ ene nthĩ, amakũlya meyumĩlasye kwatene na kũthimwa ithimo ta sya mawau me mũisyo wĩvo ũwau wa kanza, na ũla wemelela aingĩ ma ene nthĩ kwĩthĩwa wathimwa na kwoneka tene ũtonyeka kũiitwa na kũvoa. Ya, ũwau wa kanza nĩtwĩsĩ nĩ ũwau wĩkinyĩte, na nĩtwĩsĩ nĩ ũwau wavikĩĩa kwoneka tene ũtonya kũiitĩka. Twaĩlya statistics, ũwau ũla ũtongoesye wa kanza nĩ kanza ya nzĩa ya ũsyai, ĩla yĩtawa nĩ cervical cancer. Kanza ĩno yĩetawe, ĩkwatanaw'a mũno mũno nĩ virus yĩtawa HPV. Nĩngũkũlya ene nthĩ maitũ maumĩle tene, o mũndũ oke athimwe kanza ĩno, na yooneka tene nĩyĩitĩkaa. Thĩna mũnene nĩ ĩ kanza ĩno yooneka yaselewa mũno. Vuvu nĩvethaa ve na ngalama nene ya kũita ũwau ũyũ. Amwe ma ene nthĩ ala makwata ũtethyo ũyũ maelesya kana yĩ ĩvuso ĩseo kwoo, maendekethya ĩseso ĩno ĩtwaĩwe mavinda kwa mavinda na isionĩ syonthe sya ndũanĩ, no kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala makwamĩte mĩsyĩnĩ mavikie na ũtetheka na kũitwa. Na nengĩ nĩtwĩyumisye twooka na itakomana na andũ asu, matakĩtalĩ asu, no matũeleangya mawau mana, mũndũ amanya vala ũũngamĩle. Na nengĩ tweew'a mũyo mũno nũndũ mawau aya, ĩla tai vaya masivitalĩnĩ, nĩ ũiiti nũemaa. Mũndũ nũendaa akaandĩkĩwa ndawa, na ewa vaiĩ, na ikĩtaĩnũka. Na tienda maendeea na ũka, o mekalanga o ĩvinda myei ĩtatũ ĩtano, o makoka, lakini maikoke kĩsio kĩmwe, masisye maendae o kĩla ngalĩ, kĩla mũndũ ew'ae wavikĩwa. O ta ũu John nĩwakũlya makundi ala angĩ me isionĩ sya ndũanĩ matonya ĩthĩwa na wendi wa ũtethya ene nthĩ makwatĩanĩe na silikalĩ ya kaunti, kana o makundi angĩ ma ene nthĩ na kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ me na ũito ta mowau. Kwa ala angĩ matonya kwĩtha mayenda kũka tũka partner namo, department yitũ nĩ open, tũke tũkwatĩanĩe nĩ kenda tũvikĩe kũete ũiiti kũũ nthĩ mashinani, na ekali maitũ ene nthĩ ma Kangundo na Masakũ at large maivikĩa kũtetheka nĩ mĩvango ta ĩno. Vaketha ve o na andũ angĩ ma nza maĩle kũatĩĩwa aa mokie, o namo makoka makatethya. Nĩkwĩthaa kwĩna ma NGOs methwaa o kw'o, na nĩmendaa ũtethya andũ, na amwe nĩmaaĩwe matonya ũvikĩa andũ ata. Kwoou ketha nĩmafuatĩlĩa, etha nĩ ngalĩkonĩ ya sivitalĩ makasya nĩmenda ũtethya kĩsio kĩna, na mayĩtĩkĩlw'a, wĩthwa wĩ ũseo mũno. Kumana na kĩĩ nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya ũthimwa, ũiiti na kũnewa maũtao, ĩla yĩkwĩthĩwa ĩtwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kya Kangundo kyumwanĩ kĩĩ. Tũkwatanie silikalĩ ya Masakũ vamwe na mũvea wa Amref kũete ũiiti ũyũ. Ũiiti ũyũ twĩthĩwa twĩ naw'o katika sub-county yonthe ya Kangundo, vala ũmũnthĩ matukũ 25 wa kwambĩlĩlya twĩ nayo vava Kangundo AIC Primary School, Kangundo Central, na wa kana tũketha twĩ na ũito ta ũyũ Kangundo North, vaya Kĩkambũanĩ AIC. Nĩtwĩtha pia tũithima kanza ya nondo kwa aka. Ngalĩkonĩ ya aũme nĩtũkwĩtha bado tũililya na tũimanenga ũtao kwĩsala kwa kanza ya ngai, ĩla nĩyo the prostate cancer. Ĩũlũ wa ũu nĩtũkwĩtha twĩ na maũiiti angĩ vala tũkwĩtha tũithima sukalĩ, twĩtha tũithima pressure, na pia nĩtũkwĩtha tũiita mawau aya angĩ o ma kawaida, makua, na mawau ala angĩ aikali maitũ matonya kwĩtha me namo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ kana wenda gender-based violence va nthĩ ya Kenya syĩwetwa ta siendee na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene kumana na ĩvinda yũmũ ya mĩkalĩle na ũkya ũla ũendee kwĩkalĩla andũ kumana na ũnyivu wa kĩũkwati. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisaa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma syana Ũkamba wa Masakũ Emily Kĩmanzi, ũla waelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ syĩko isu nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno nũndũ andũ mayĩũthi kũmantha ũtao na kũneenanĩsya mathĩna ala maendee na ũmekalĩla. Ũneeni ũla ũkwendany'a na wa Reverend Samuel Wambua, ũla nake waelesya kana vena vata wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwambĩĩsya mawalany'o ma kũnengane maũtao imanyĩsyonĩ nene kũla syĩko isu syambĩĩsye kwĩkinyĩa. Daniel Mwongela ena ĩlivoti mbeange. Emily Kĩmanzi, ũla nĩ ovisaa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma syana vaa Ũkamba wa Masakũ, na Reverend Wambua, ũla nĩ mũtai wa ene nthĩ ala mekũmbĩlĩtwe nĩ maũndũ ma mesilya, melesya kana thĩna mũnene ũla ũendee na kũthothea syĩko ii sya aka kũvithũkĩwa, kana GBV, syumanĩtwe na ũkya ũla ũendee na ũkũsĩĩwa na thĩna wa mĩkalĩle, na ĩngĩ andũ kwĩtha mateũneenany'a. The biggest cause ya kĩndũ kĩĩ nĩ kana andũ mayĩthaa me mai communicate, lack of communication breakdown. Na vala andũ mate kũneenany'a, nũndũ in most cases our social life matukũ aa nĩ affectĩtwe mũno nĩ simũ. Nĩtwa replaceie our social life na andũ kwĩtha simũnĩ. Ona mũsyĩ wathi, kĩla mũndũ e simũnĩ, people don't talk. So andũ ala mate ũneena mayĩsene. Wĩkalaa na mũndũ ũtamwĩsĩ. You don't know what they like, what they don't like. Ndũmanya ena thĩna wĩva, atinda wĩanĩ ata, atinda sukulu. So ĩthĩa people, andũ mena emotions mbingĩ, human beings are social beings. Na andũ maĩle ũ communicate. Ũkethĩa you communicate your feelings, you communicate kĩla ũtendaa, you communicate your mind, wĩthĩa nũkũeleeka. But mũvea wa kĩsomo na silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa ũndũ ũyũ wa violence against women ta kĩndũ kĩnene, na mayambĩĩa programs nthĩnĩ wa masukulu sya counseling, sya mentorship, na sya coaching. Nũndũ ĩla ve mentorship na ve counseling, andũ nĩmekũ-createwa awareness, nĩveĩtha ve awareness ya kwĩmanya, nũndũ andũ aingĩ malikaa maũndũnĩ amwe matesĩ, nũndũ mayavĩtĩlw'a courses-inĩ sya therapy, sya counseling, sya mentorship. Kwoou nĩ recommend silikalĩ ĩandĩke ma chaplain, ma counselors nthĩnĩ wa institution syonthe sya masomo, na nĩ recommend pia makanisa namo mambĩĩe kwĩka counseling. Ti o kũtavany'a wa kyumwa wĩ w'oka, pastors na clergy na church leaders, nĩngũma encourage, nĩngũmathokya ũndũnĩ ũyũ wa kũmanyĩsya na kũtetheesya kũmina kũthĩnw'a kwa aka tũwose tondũ mũnene nthĩnĩ wa society. Nũndũ ĩla mũndũ wooawa, no ithyĩ kanisa yĩketawa yĩkathike na yĩkaũngame na family ĩsu. So we must in forefront, twaĩlĩte twĩ mũsitalĩnĩ wa mbee wa kũmina syĩko ithi sya kũthĩnw'a kwa aka nthĩnĩ wa society. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu menda silikalĩ ĩendee na kwongelanga andũ maũtaa ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kwaka isese syĩ mwanya kũla ene nthĩ matonya ũthi mavinda ala meethĩwa na ithokoo mĩsyĩnĩ yoo. Syĩko ithi siendee na kwongeleka mũno nthĩnĩ wa ma universities maitũ na kwa eĩtu ma mũika mũnini. Ũndũ ũmwe nũndũ wa ũkya, aka mavinda maingĩ nĩ mũndũ nũkwenda kwĩkala lifestyle ĩte yake. Na athi university, aithi aikomana na kĩmwana kyumĩte kwa family nthwii, kana family yĩna mbesa, kana family yu mũsyĩ mũthwii, na ayenda ũlika in remote relationship, ayenda ũkwatanĩsya ndũũ syake ethe na ndũũ ta itano, na ndũũ isu ĩla mũndũ ũũ wesa ĩthĩwa nũkyengawa, nĩkyo ũrisoteaa to violence. Kwoou nĩtavya eĩtu ala me ma university, me ma college, na eĩtu ala anini meanĩwe, meandee na kwĩana, maeke kũ exchange their life with money. So nĩtũ need structures, the councillors, the county government. In level 5 we have a psychiatrist o ũmwe. So do we need several of them? Kwoou these are the things that we need. We need na nĩnaisye kana nĩtũ need kwĩtha na trainings sya positive parenting. Yu syana nĩsyamina form 4. Mo, yu amakũlya nũũ yu, now they are free, they can do anything. So how do we bring their minds back together tũmwe there is still life after form 4? Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla mĩsyĩ mbingĩ yĩendee na kũaanĩka, syĩko ii sya aka kũvithũkĩwa siendee na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene, ũndũ ũla yu asyai na ene syanda kĩvathũkany'o maendee na ũkũlw'a mamanthae ũtethyo kwĩ tene vandũ va kwĩsa ũkosana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa maũndũ ma syana kauntinĩ ya Masakũ. Mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya nĩyambĩĩa ũmũnthĩ, vala ene ianda kĩvathũkany'o ma kũkitana na kaũ ũũ wa kĩmĩvaĩ makomanĩa kauntinĩ ya Makueni kũvingũa ĩseso yĩĩ. Maineenea mũkutanonĩ ũũ nĩmaweta kana nĩ kĩndũ kya kũmakya kwona syĩko ii siyĩendeea. Maiweta kana nĩmeĩkĩa nzĩa syaĩle sya kũkitana na kaũ ũũ wa kĩmĩvaĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo mbeange. Ayũmbe ma aka kuma kaunti syĩ kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ Mwandu Rose Mũseo wa vaa Makueni, Esther Passaris kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi, na Kamene Kasimbi wa kuma Masakũ, kwa vamwe mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvae kana gender-based violence, nĩmathana kũsukumĩa mwĩao wĩ mwanya wa kũmina thĩna ũũ. Kũu ĩngĩ makĩenda aũme mevetangane na syĩko sya kũmanyamaasya amwaitũ, na ĩngĩ koti kwendeka kũtwaĩĩsya makoani aa kwa mĩtũkĩ nzikayonĩ sya kũmantha aki. Jambo ambalo linachangia sana mambo ya dhuluma dhidi ya kina mama na watoto ni ulevi pamoja na madawa ya kulevya. Ningeomba kwamba serikali ikaweze kuweka mkazo mambo haya, manake wanaume kwa nini wanabadilika leo na kesho wako wazuri? Haya ni mambo ambayo tunafaa kuiangalia sana. Na judiciary, cases zifanywe haraka kabisa, kwa sababu everything is bailable. Usiache huyo mtu awe nje. Na wale ambao wanachukua hongo, alafu ule mtu anatembea kama huyo ambao Mheshimiwa Kimeme amezungumza habari yake, hiyo ni, it's very sad. We need to make sure, Joyce, we bring a question to the IG so that he comes and answers why is that man still walking. My biggest agenda is the systems and the mechanism. Because if all perpetrators who are arrested are given the services, the due punishment that is due to them, would lessen these issues. It's a challenge to all of us as a country. So when parents go to report, the cases don't get far. And even if they ever go to court, some of them, you know, the court system is very important, and I'm happy the judge in charge of Makueni is here. You know, when the matter goes to court, and many other children matters, you know, children originating from such instances, when the matter goes to court, then at times the evidence is lost. Na wale wanafungwa, let me tell the men here, ukishikwa na mambo ya defilement, haina negotiation kwa sheria. Utafungwa miaka nyingi, ikipungua miaka 30. Wa vijana wengi wanaozea jela. Aandĩki anene Aurelia Rono kuma ovisinĩ wa minista mũnene na Anne Wang'ombe kuma ovisinĩ wa mũvae wa kĩmĩvae nĩmaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana silikalĩ yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana mwĩao ũũ nĩwavĩtũkĩthw'a na wathũkũmĩthw'a, kũu ĩngĩ makĩkany'a ĩũlũ wa ũmina kaũ wa kĩmĩvae ũla wĩthĩawa kũu mĩsyĩnĩ kũminĩwa mĩsyĩnĩ. What we are doing now is strengthening and enhancing what we have to ensure that it meets or it actually meets the purpose why they are there. Someone talked about technologically facilitated gender-based violence. That's another one that has come on board, where women are really, really bullied in social media. So we want to see, as a government, we have to ensure that this violence, this GBV violence, whether it's sexual gender-based violence, whether it's technologically facilitated gender-based violence, all forms of this violence are brought to book. Poverty contributes to gender-based violence in a certain way because some women feel like hawawezi on their own, and indeed, some may not. But I want to assure you that you can. However, as State Department for Gender and Affirmative Action, we have begun lending kwa Women Enterprise Fund. Ene ianda ala mevikĩte vaa makĩweta kana vai mũvae ũmwe mũnene kũvĩtũka ũla ũngĩ na kwenda wĩananu wa kĩmĩvae. And we used to say, when you educate a woman, you educate a village. Then what happened? Let us be a sister's keeper. We must all ensure that we are treating each other as human beings. There's no powerful gender. There's no stronger gender. Kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Ũnoa vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Aye, welcome to Makueni, the land of equal opportunity. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Siũngamĩte saa 3:55 kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ, nĩendee na ũkũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa twelekele maũtanunĩ ma Kĩsimisi na mwaka mweũ, ene nthĩ na atalii ma vaa Kenya na kuma nthĩ sya nza nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye maikethĩwe na wia nĩkwĩthĩwa maũndũ ma ũseseĩ nĩmaĩlĩtw'e vanene. Kamanda wa volisi kauntinĩ ya Mombasa, Peter Kimani, nĩwaweta kana nĩmekĩĩte mawalany'o me mwanya na nĩmethĩĩtwe maithiũũka isionĩ syonthe kũtwaĩĩsya patrol kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmethĩwa na ũseseĩ kavindanĩ kaa. O na ũu wĩ o vo, nĩwamakũlya ene nthĩ kũkwatĩana na maovisaa ma volisi kũlivoti syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo. Angelina Musee ena ĩlivoti mbeange. Nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmasesewa ũndũ vaĩlĩte kavindanĩ kala makwĩthĩwa maitanĩa masikũkũ, komanda wa volisi vaa kauntinĩ ya Mombasa, Peter Kimani, nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũseseĩ. Mevo maovisaa ma DCI na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũtwaĩĩsya patrols kĩla kona nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo. Hatufanyi kazi peke yetu kama polisi, tunafanya kama interagency. Tuko na anti-terrorism, tuko na tourism police, tuko na diplomatic police, na pia tuko na KWS. Hao wote tunashirikiana pamoja na county government of Mombasa Inspectorate. Sisi wote tunashirikiana kuhakikisha ya kwamba tutafanya kazi pamoja, tuta coordinate operation zetu ili tuhakikishe ya kwamba wale wanakuja holiday Mombasa wamepata usalama. Nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ o vamwe na ala makwĩthĩwa maitambũka isionĩ kĩvathũkany'o ta beaches, maũteli manene na isionĩ ingĩ sya kwĩtanĩthya ũseseĩ wa kwĩana. Aimakũlya ene nthĩ mavikie kũkwatĩanĩa na volisi kwa kũlivoti syĩko ila itonya kũothetheea ũvungũlu wa mũuo. Hatujalala kama idara ya polisi, kwa sababu tunaelekea msimu wa Christmas ambaye hapa Mombasa tunaita high season. Tumejipanga na tunaweka mikakati, tuko katika hali ya kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na usalama msimu huu wa Disemba, na tumeanza na mikutano ya kupanga mikakati in terms of patrols, intensified patrols, in terms of guiding and protecting the wananchi, both on the streets and even those ambao watakuwa wanaenda kwa beaches for holiday. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ iikavikĩe kũlikĩlĩĩla syĩko itaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kana kũlika makundinĩ ma kĩũng'endilĩ. Tujaribu kuongelesha watoto, especially now wakati mashule zimefungwa. Mnajua kwamba watoto wako na energy nyingi, na pia wasipoangaliwa vizuri wanaingia katika kitu tunaita bad company, ili unakuta wanakuwa recruited kwa mambo ya criminality na mambo kama hayo. Lakini niko na himizo kwamba wewe ukiwa mzazi, ni muhimu sana ujue mtoto wako ameamkaje, ameshinda wapi, anatembea na nani, na jioni akirudi kwa nyumba ametoka wapi. Na hilo litafanya hii issue ya watoto kujiingiza kwa criminal gangs, because criminal gangs are not coming out of this county, they are just coming from our estates, they are just coming from our homesteads. Please, parents, let us engage our children in things that will make them productive and stay away from criminal activities. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mĩvango ya kũmanthĩa amũika mawĩa. Ruto nĩwaweta kana amũika aingĩ nĩmavikĩaa kũmina mavundĩsyo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana universities, na kavinda kaingĩ aingĩ kũkosa mawĩa kumana na ũnyivu wa mawĩa Kenya. Ruto aneenea State House mũvingũonĩ wa Silicon Savannah Innovation Park kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Ilovi. Ben Musau ena ĩlivoti mbeange. President William Ruto aineena na amanyĩw'a kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Ilovi vomanĩ ya President, eweta kĩla mwaka mamilioni ma Akenya kuma imanyĩsyonĩ ithi nene ta malekaw'a nthĩnĩ wa soko ya kũmantha mawĩa. Every year, tens of millions of young Africans enter the job market full of hope and a desire to create, innovate, contribute to the well-being of themselves, their families, their communities, and their nations. Unfortunately, for far too many, this transition rarely culminates in opportunity, and more often in the frustration of unemployment and the uncertainty of informal work. This glaring paradox of an underdevelopment in the face of resource abundance and of unemployment in the presence of immense industrial potential calls for immediate and urgent action to harness Africa's demographic dividend and transform it into a dynamic engine of inclusive innovation, growth, and prosperity for all of us. Aingĩ ma amanyĩw'a aya nĩmekũmbĩlawa nĩ mwoo wa mawĩa, na ala makwata ũyĩthĩa mawĩa aya mai na ndĩvi sya kwendeesya. In Kenya, the situation is equally unsustainable, requiring urgent and effective strategic intervention. Each year, a million graduates enter the job market, yet more than half struggle to secure meaningful employment with decent incomes. This stark reality has informed the radical plan to enhance labor productivity across all sectors, particularly in the strategic pillars of the bottom-up economic transformation agenda. I remember very well that when we were crafting our manifesto, we said that we need to be deliberate, to be intentional on where we are going to create jobs, how, and be scientific in how those jobs are going to be created. And that is why we have focused on areas that are intentional about creating jobs, whether it is in our housing plan or in our digital jobs agenda, or in our export of labor program. Kĩtuminĩ kĩĩ, President William Ruto nĩwaumya ũthuthyo kwa imanyĩsyo nene ĩũlũ wa kũseũvya mawĩa, Aiweta matambya mena kĩeleelo ta mekwendeka nthĩnĩ wa kũmanthĩa Akenya mawĩa nthĩnĩ wa mĩvea kĩvathũkany'o yĩvo mĩtandaonĩ nĩ kana kũkĩlya Akenya onthe. The digital space is a very critical aspect and component of the place where we can expand high quality, forward-looking future and present jobs. And it is the reason why we are expanding our digital footprint. We've made a conscious decision as a government that we are going to have the infrastructure for an ICT hub in every ward in Kenya, so that we create the ecosystem for more young people to participate in the digital space by first access, and then secondly, they can be trained and they can socialize with the entire ecosystem of digital jobs and digital commerce and digital space for them to be able to participate meaningfully in this space. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nũthakisye nzikaĩo sya Raila Odinga sya kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, nĩ kana akwatwe mbau nĩ atongoi ma nthĩ sya ĩlembeta ya maia manene kana Great Lake Region. Mudavadi atwaĩĩsye ĩtambya yĩĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa 18 wa maminista ma nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ, ũmbano ũla wĩsĩkanĩe ta wa ICGLR mũsyĩnĩ wa Luanda, nthĩ ya Angola kwĩoo. O kavindanĩ kau nũwetie Raila ta mũtongoi wĩna ũmanyi na ũtũĩka wa ũtongoi na ũtonya kwoseleela ũtongoi wa AUC nesa, ĩtina wa mwene kĩvĩla wa oyu Moussa Faki Mahamat wa nthĩ ya Chad kũmina ĩvinda yake ya ũtongoi mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ tũendete. We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair. He's well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy, since he was the only one who was presented at this, as we await the elections of the AUC chair in February next year. Equally, if there were other candidates, that has also been resolved, that they take note and it will be dealt with in the course of next year. Mũkenya ũmwe kwa ĩsyĩtwa Ian Mwangi kũtwaa kĩsululu kuma Egypt kũthi South Africa kũtetheesya syana ila syumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe. Mwangi anatambũkie Mombasa wa kwambĩlĩĩlya ĩtina wa ũvika Kenya aumĩte Cairo Wathanthatũ. Kyalo kĩĩ kĩkua kĩlomita 10,800. Mwangi nĩwaweta kana kuma Egypt kũthi Ethiopia kwĩna mathĩna nũndũ wa kũnyamaw'a nĩ maovisaa ma volisi Egypt na wia wa kũkosa ũseseei Ethiopia. From the 1st of November, I've been cycling. I started in Egypt, all the way down to Cape Town. Or rather, I'm making my way down to Cape Town. But right now, I'm in Kenya. I started in Cairo, rode all the way to Aswan, and then back down to Cairo. I mean, back up to Cairo, and then up to Alexandria and back to Cairo. And then I flew out, went to Addis, and then Addis down to Moyale, Moyale, Marsabit. I'm riding 10,800 kilometers to raise money for 50 boys and 50 girls in the Starehe schools in Perpetuity. So the idea is the money that we raise, which is 100 million, is invested, and then now the students live off the interest forever. It's been quite interesting, I have to say. In some places, you know, you live with the constant fear of kidnappings, like in Ethiopia. You have people throwing stones at you for absolutely no reason at all. In some places, you'd have to ride with cops, like in Egypt, because they say it's for your safety, though I put that in quotes. But they say it's for your safety. Tell your friends and your family that there's this funny human being who's cycling to Cape Town, and, you know, we would like this to be a national movement. It's not just limited to Starehe. No, it's everybody. We want everybody, Kenyan, the whole world, aliens included, on board. Atumĩa ma mbaĩ ya Aembu Nyangiriri, ala nĩ amwe katĩ wa ene nthĩ ala mena ngusanĩsyo kĩthekanĩ kya Mwea Settlement Scheme, nĩmaelesya wendi woo wa kwĩkala nthĩ na kũvikĩĩa mwĩw'ano nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ii ila ikuĩte ĩvinda yĩasa na syĩ na makoani kauta kotinĩ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya atumĩa Andrew Ireri eweeta kana kĩtheka kĩu kĩ na makoani maingĩ kuma kwa andũ kĩvathũkany'o mevo Aembu, Akamba na Ambere, vala wenda onthe metĩkĩle kwĩkala nthĩ na kũvuĩa mwĩw'ano mbee wa ĩkoani yoo kwĩthukĩĩw'a kwĩ matukũ 24 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ tũendete. Tumekuja kugundua kwamba mawakili ambao wamewekwa pande zozote zile hawajawahi kuwa wakiona vizuri hiyo makesi yatatuliwe nje ya koti. Siku moja tukiwako katika koti, tulisikiza kesi moja ambayo ni ya succession. Succession ambayo ilifailiwa ama iliwekwa katika koti mwaka wa 2013. Na watu juzi tu, wakati huu karibuni, hao wenye makesi ama hawa wenye kesi hiyo wakasikizana kwa wale watu wanaitwa mediator. Walikuwa wameenda mediation na wakatatua hilo jambo, na walipotatua, hiyo ripoti iliporudishwa kotini, siku hii yenye tulikuwa, wakili mmoja ambaye ni muhusika katika hiyo kesi alirudisha nyuma kabisa, na ikasemekana hata ile masikizano watu waliosikizana hayana maana. Tunataka kuambia wazee wa Mbeere, wazee wa Mwea, wale ambao tunawaita Wakamba kutoka pande ya Mwea, na wazee wa Embu, tumepitisha kauli moja. Kabla tarehe 11 mwezi wa Februari ama mwezi wa pili, na tarehe 24 mwezi wa pili, tuwe tumekaa chini. Wambeere wachague wazee 50. Waembu wachague wazee 60. Wazee kutoka Mwea wachague wazee 30. Kile kimefanya tuwe hatulinganishi kiwango moja ni kwa sababu kuna watu wengi kushinda wale wengine. Na tukikaa chini, hiyo mambo tutaiongea na tutaitatua.